Ni wowe nashize ku mutima wanje kugira ngo ntazokwibagira, kandi ni wowe narahiye kumana rugira kugira ngo ntazokubanyikanya. Kuba mufise chérie, nukuri jewe naranyuzwe. John Black, tu vas bien? Yeah, I'm fine. Urumva igifaransa? Si cyane tu. This is Ndundi from the BJ Paradise, so that's country Bashida take watch your back bane banaye. Twari tubabwiye ku bantu mwari musanzwe mukurikirana The Time 257, uyu n'umusi mwiza aho turi kumwe n'abantu bagiye batandukanye. Mwabonye turi kumwe n'umwe mu basanzwe bari mwabonye ko ndibaza mwabonye abazungu benshi ngaha bateye ubwoba, ariko ntimugire ubwoba, ni The Time 257. Nibaza yuko abantu ku bantu batari bamuzi, uwo turi kumwe ni John Black. John Black asanzwe ari muri Best Way Record. Ku bantu mwabonye abantu nka King Plata, Wacky Boy, abo bantu nibo basanzwe bari muri Best Way Record. Mugabo uyu musore akaba asanzwe yaparitana muri The Best Way Record. Abantu uyu munsi twashimye kuvugana nawe nka The Time 257. Tusaba no kugira subscribe cyangwa s'abonner kugira ngo n'ikindi kiganiro kize kigushikira. Umeze neza, John? Yeah, je ndameze bon. John Black, tu vas bien? Yeah, I'm fine. I'm Urumva good. igifaransa? Si cyane tu. Mbo ni igihe kinini kiriko kiravugwa inyuma y'uko usohora, uherutse gusohora video ndetse iriko irabikora neza. Vyagenze gute kugira ngo wiyumvire gukora indirimbo nk'iyi mu gihe umaze igihe gito gito cyane uri kuraza mu muziki? Yo, mu bisanzwe iyo umuntu uko urakora ufise n'abantu bagusutena kugira ngo ushike ahantu, biba bimeze bon sana, kubera usanga uriko urakora n'inguvu. My brother Platini niyo ahora avuga ati mwebwe muri iki gihe muko muraza bimeze neza, urashobora gufata n'indirimbo yawe ukayipostinga abantu bakayibona, mugabo kare siko vyari bimeze. Rero nawe bimeze fresh je ana Best Way Record, thanks sana ya. Kubera iki muri Best Way? Twabonye muri Best Way cyane. Ni famille, man. Ni famille. Muryango munini. Ni hatari sana. Okay, John Black, indirimbo yari yitwa gute? Yitwa Du. Du. Yeah. Baje kuri YouTube kugira ngo bace bayironke. Shana kuri Jaco n'ubu nyene Du. Indirimbo inyuma y'uko, imbere y'uko indirimbo isohoka, nibaza ko uri umwe mu baririmbyi twari twaganiriye gato, ndayumvirizaho gato. Mugabo inyuma y'uko indirimbo isohotse, inguvu yazananye nizo wabona bwa mbere? Shaje nibaza vyarabaye change gose kubera Byarahindutse. indirimbo igisohoka, ndavye n'ukuntu abantu bayikurikirana n'ukuntu abantu bafasha no kugira amashare, sha byari ibintu vya incroyable gusa, byari biteye ishema sana. Byanyeretse ko hari abantu bankurikirana, byanyeretse ko hari abantu bashaka banyotewe ivy'iwanje vyinshi. Yeah. Uyu munsi tuzi ko Best Way isanzwe ikoreramo producer Platini. Yego. Irimo abantu bangahe? Best Way irimo abantu ntibagiye n'abantu batanu tu. Ego. Nde nande? Hariho Platini, John Black, hariho Wakiboy, hariho Wizeden, hariho Shorin ACK, ya nabo. Mu gihe mu minsi twari tuzi yuko hari hasanzwe harimo ba Sade Queen, hari Ego. hasanzwe harimo ba Sheline Rachel, niba ntibeshe. Bon. Byagenze gute kugira ngo muri iki gihe babe batarimo? Shaje ndibaza tu barimwo kubera n'umuryango uragutse. Ego, uragutse, nabo ni barimwo tu kubera ubuzima tu, nico gituma batabonekana sana. Ya. Uravye urwego rwari ruriko umuziki wawe kuva kera kugeza iyi saha, nibaza ko ata myaka 3 yo biheze utabonye impinduka. Ni ikihe ciza biriko birakuzanira muri iki gihe uriko urabona? Sha mu bisanzwe iciza kiko kiraza muri uyu mwanya ngezemo ni ikintu kinini cyane, kubera ubu nyine ndafise umuryango munini cyane cyane, kubera iwacu twavutse turi abantu babiri gusa. Jewe namushikanje jewe turi babiri twenyene kuri mama, ubwo kuri papa turi batatu. Ni ukuvuga ko turi benshi, sibyo? Ubu nyine ndafise umuryango munini nya cyane kuri music, muri Best Way ndi mu muryango kandi. Muri umuziki watumye menyana n'abantu benshi cyane. Dufashe nk'ubu unye, nta quartier nimwe ngaha mu Bujumbura ntafisemo umugenzi kubera umuziki. Yego. Ah, ku baririmbyi ubona nk'aba légende bari bamaze igihe bariko barakora umuziki wabo, ubona bikorohera kugira ngo mushikirane? Bon, je biranyorohera kubera ndi muri Best Way, ndi kumwe na Legend Platini, ndi kumwe na ujya arampa connection nyinshi zitandukanye, arampuza n'abantu benshi batandukanye. Nko kubona ya mu minsi yeze twaricaranye na ba Fariaz, twaricaranye na ba Eris Boy, ni ikintu gikomeye cyane kuri jewe. Kubera je kuva kare namufana, ndi umufana wa Big Fizzo, ndi umufana wa Eris Boy, ndi umufana wa Sat B. Je Ubafana bose. Tukwera umuntu akora cyane aranezera cyane. Ku bantu batari bazi John Black muri iki gihe, bitegeye yuko hagiye kuboneka iki rero mu mpinduka mu gihe umaze kuba uri kumwe no muri légende nka Platini? Ego, mu bisanzwe icyambere cyo nobabwira ni baje kuri channel yanje YouTube, bagire subscribe, bandike John Black, baca bambona, kuko vuba twaricaranye n'aba legends kuri jewe, twaricaranye n'abaririmbyi ba tuvuga mu Kirundi bisumbuye. Kuba twaricaranye bo binyereka yuko n'ibindi biko biraza. Twandi turayaze byinshi biri inbox, ntibiraja ahagaragara, muzobibona tu kandi muzobibonera mu bikorwa. Ego. Waye uri muri usanzwe uri muri label ya Best Way Records, mugabo tukaba tutarabona featuring zigiye zitandukanye zikomakomeye umaze gukora ngaha. Bo, mu bisanzwe nico cico navuze, biri mu nzira, nibabe bagira subscribe bazobibona. Hama ikindi noshaka nkavuga yuko buri kintu cyose no kwiyubaka. Platini aranyereka inzira, sivyo, akambwira ati iki ni iki, iki ni iki, manza ukora uku kugira ngo uronke uku. Sinaca nihutira featuring kandi ntariyubaka jewe ubwanje, yeah. Oh, ni John Black basanzwe bakumenyereye. Kugeza muri iki gihe, ibintu byinshi uriko urabona biciye muri Best Way bikwigisha iki nk'umuririmbyi? Ni igiki uhanura abandi baririmbyi batari mu ma labels? Bon, mu bisanzwe iyi ni label, Best Way label, mugabo ni famille. Ego, kandi ikintu kinyigisha nuko nanje nzogira umutima wo gufasha nkuko nanje bamfashije. Biranyereka yuko nanje ninageraho nigeza, bike nzoba mfise nzosangira n'abandi, kubera nanje barabinyereka, baranyereka urukundo. Nkuko nawe ne bamureze, niko nawe nakora turera, ni nkuko nanje nzorera abandi, ni chaîne, sivyo? Ikindi kintu navuga yuko kimpa inspiration sana kuba ndi muri label nuko birama focus yuko abaririmbyi benshi batari muri label bibagora cyane cyane kugira ngo bashike ahantu, kubera je ndazi ndabona umengo ntari muri label hari ibintu byinshi n'abantungu ntabanzi canke ntabandonka. Binyungura byinshi kuba ndi kumwe na famille, nka famille tugakorana dushize hamwe, nko soye indirimbo bagasharinga, bakamfasha gupostinga ibiki n'ibiki. Biranyeka yuko uyu uri mu muryango sico kimwe nuko uba uri wenyene. Birakorohera mu gihe abandi baririmbyi iyo bariko barakora umuziki bakora ama audio gusa dusanzwe tubamenyereye, mu gihe video isanzwe igoye ku muririmbyi, tukaba tubona yuko umaze igihe video ziriko ziriyongera, birakorohera, bikorohera gute? Bon, mu bisanzwe video kunyorohera, je video nashaka kuvuga yuko ni comme famille. Ego, nubona nk'ubu unye je ndakoze audio muri Best Way Records canke n'ahandi, ubufasha kila misi yose indirimbo ikintu ciza kirigura ubufasha umwanya n'umwanya buraza bivanye n'ukuntu indirimbo iba imeze, iri romantico, isohoye neza, amajwi ameze neza, n'umundi muntu ayumvirije aravuga ati: "Petit, iyi song imeze bon, yeah. Je ndakwemereye iki n'iki n'iki." Ego. Bo, reka ndagushimire. Nibaze yuko haba hari akajambo ka nyuma wowe ushaka kugira ngo ubwire abantu bari basanzwe bariko baradukurikirana, n'abafana bari bategereje ijwi ryawe kukubona kugira ngo baze barumva ko hari ibikorwa bigiye bitandukanye byo hirya no hino muza murabashikiriza, ko hari bishasha, uwo babwira iki? Yeah. Bon, ikintu nababwira coco ca mbere nuko ndabakunda cyane cyane. Kandi n'ukuri n'abamenyesha amakuru nabakunda cyane, muratuma ngera ahantu, muratuma abantu benshi bamenya. Nukuri muragira ikintu gikomeye cyane mu muziki ndundi kugira ngo ushike ahantu, kuko ibinye ntibikurikirana Abarundi gusa, birakurikirana abanyamahanga. Kandi ikindi kintu gatoya, muze muravanga n'indimi kubera ni East Africa, sibyo? Murashiramo base n'Igiswahili mpe, kuko yibona abantu benshi. Mushyizemo Igiswahili, Icongereza, usanga biko biravara ukuntu n'umunyamahanga aravuga ati: "Kumbe Burundi hariyo aba star, hariyo abaririmbyi." Bo jewe sinkumira. Ego. Kuri jewe sinkumira. Usanzwe uvuga Icongereza urakivuga, usanzwe uvuga Igifaransa urakivuga, usanzwe uvuga Igiswahili urakivuga, mugabo kugira ngo abariko baradukurikirana peut-être babashe gutahura, tubanza kugira ngo dukoreshe Ikirundi ciwacu. Ikirundi, okay. Twikunde kwanza, tuzoze gukunda iby'abandi mu nyuma. Ego, Reka ivyo ni ndagushimire vyiza. cyane, nibaze yuko n'ikindi gihe nindagukenera nzokuronka. Bon, je vraiment ndi up, ndi ku mwanya, kuko na vuba murabona ibintu bishasha byiza cyane, kuko ndiko ndategura igisasu nkono kivuga gifise imisumari ukuntu gihandatu mu mitima y'abantu. Ni ukuvuga ko bagire subscribe kuri channel ya YouTube. Ndasubiyemo kandi, mu Gifaransa ni s'abonner, mu Kirundi ni kwiyunga n'aho hantu. Ni ukuvuga ko uku kwezi kwa gatanu ntiguhera ikintu kidasohotse, ntiguhera ikintu kidasohotse kandi kimeze neza, kizobaryohera, kimeze bon, kiri inbox gatoyi sinacugurura. Ego. Kigiye kuboneka. Ego, vuba. Reka tugushimire cyane. Thanks sana. Ebana, thank you very much kwa mwariko muradukurana. Yari The Time 257, yari Bashiri hano ndu dateke wocho bake abantu wowe tumusatirizi. Nibaza ko n'ikindi gihe tuzosubira. Ciao ciao, thank you very much. Ciao.